Ub, ob hnub no mas nkag TikTok thaum twg mas tsuas hnov suab zoo suab zoo thiab tsuas hnov hais tias yog tias lawv muaj nkauj zaj thiab nraug zaj li thaum ub mas xum tham nkauj zaj thiab nraug zaj lawm xwb. Thuj, nyob rau hauv TikTok no txawm tsis muaj li yam hais los cas hais qhov qub tas li xwb, dhuav dhau na. Thaij TikTok, FC xwb mas lawv xav no yus thaij TikTok ua si xwb os, koj niam txiv. Nyab koj ua dab tsi os? Nyab tab tom noj mov. Es muaj tsis nrog peb khiav tham, nyab tsis tau khoom. Koj mus twg na? Koj mus twg? Tus me aiv dhau kuv tseem muab ntim thiab ntag. Kuv tseem muab nws ntim thiab. Niam khun pais yuav noj cug. Niam khun pais thib nais cas? Yuav noj cug yog nws nag xaj. Yam kuv xaj npaum lam xaj. Niam khun pais thib nais cas? Niam khun pais thib nais cas? Npaum tau tuaj, nws nag xaj. Twb kuv yuav vam thaij nws ne. Kuv xaj vam thaij xaj. Xaj phut thaij ne, xaj pais mej thop duaj. Mej ua ntej mej kam npliag xaj. Xaj phut thaij, xaj kom mej thop, xaj nrug. Diau, diau. Xaj phut lam, thawj kom thawj cai. Ua tsev twb siv xub zeb, tab sis hlub koj ne yuav siv dab tsi? Siv koj rab qau mas ruam tiag tiag li no na. Yus hlub lawv tsis siv yus rab, yus siv ib tug rab thiab koj muab tsis hlub lawv. Tuaj tsov tiag tiag li hos neeg no na. Lub tsheb liab na yom. Dag tiag tiag, niam tsheb liab, tsheb Honda tsheb Hmoob no niam tias tsheb liab na, dag tiag tiag. Mas nyab sab os. Yog peb tub nkeeg luaj niaj hnub haus npias xwb tsis ua hauj lwm li no. Tsis yog, peb haus npias yeej yog mas peb yeej haus npias tab mas thaum ua hauj lwm peb yeej hauj lwm. Thaum haus npias peb mam haus npias, yog peb niaj hnub haus npias peb tsis ua hauj lwm peb cas muaj nyiaj los yuav npias haus lawm. Cov tub nkeeg mas cov nyob tsis haus npias li cov ntawd mas thiaj yog tub nkeeg os. Cov ntawd ces nws nyob xwb ces nws tsis ua hauj lwm ces nws tsis muaj nyiaj yuav npias haus, ho peb mas peb ua hauj lwm peb thiaj muaj nyiaj yuav npias haus no. Yog nyob dawb dawb xwb ces yuav tsis tau npias haus na, qhia rau nej paub xav cem cem peb na. Yog koj ho hais kom wb ua nkauj muam nug nug, tsis xav kuv, tsis xav kuv. Es koj kuv ua hais tsis ntxiv. Xiab los. Ntxim kab, koj rov mas tag siab, koj tsis paub, koj sim muab nws nrau tom twg no. Kuv koj tias kuv tias koj tsis muaj. Ces thiaj tseem hais, kawm kawm tau ua tus thawj coj lawm ntag lauj. Thawj coj yus ua ntej loo, yus pab me, tom qab no yog yus pab me tub txib xwb ntag. Los txog hnub no tseem khuv xim qab, ntshe lub neej no yuav nco koj. กลัวอันนี้ไหมคะ ไม่กลัวครับ อันนี้กลัวไหมคะ อะไรนะคะ อันนี้กลัวไหมคะ ไม่กลัวครับ อันนี้กลัวไหมคะ โอ้ย คุณอัญชลีส่งมา อันนี้กลัวไหมคะ มามี Tsov tom, caij ntaus tau koj tsis yog kuv, ces kuv ua zoo tshaj no li os. Nws ya kiag xwb kuv.